Abe jala horas madi di hurian itu hakta di minggu sadarion tapatu pado parningotan 500 tahun reformasi Martin Luther natar jodoh huriatta asa saya totong pai baru diri Ecclesia Reformata Semper Reformanda Est Secundum Reperdum Dei nata jodoh huria sai pai baru diri hubartu hatani di bata alani ikut sai pau bukota do sude pakubasio di huria tu hatani di bata. Ale Tuhan, sai urupi mahami pasauton hatam di tongani huriami. Sai marsis tu mahita patupahon pakubasion na marojahan tu hatani di bata. Unang ma tu hagiot dohot lomo ni rohani jolma. Ay dang tarpauli ojahan na asing dukon ni naung ojaki ima Jesus Kristusi. Ale Tuhan, sai urupi mahami pasauton hatam di tongani huriami. Ope huria ni Tuhan Yesus nang bongok mahita tu parminggota martangiang nahohom mahita. Amen. Nuang pe hamu kadongan sahapor siau. Di bagasat to di pinai baru ta puji ma tu hatta marede mahita. Hite-hite gorni de bata ama. Dot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot gorni to di perbadia na tumupa langit do tanah on. Amen. Mertua do halak na manaud di pangujunan. Ay dung tau sian pangujunani. Jaloon na do tupal hangoluan. Na pinarbaga ni Tuhan itu akka na holong roha di bana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita
Tuhan debata pargogo na suatu dosan na badia doho pardosa do yang kuhami. Alai dioding ho do akka na marhaposan jala na marporus tuho. Alani i rohami tuho mga sahon asin ni roham. Sayunang tulak kami siya julum. Akup ni lehod di hami roha na girgir tu mangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Tangihon hamua patik ni debata imana tersurat di Matius bidu 22 ayat 37 sah rodi 30 sia. Jadi di dok Yesus ma si haholongamu do Tuhan debatam sian nasa ate-atem. Sian nasa hosam do sian nasa roham. Ido patik raya jala perjulu. Alai dos do argani na padua honon. Si haholongamu do dongan mi doson dirim. Ido sahatna atong rakmang ido gogo mahita tutuhatta laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon hambar tu patik mi. Amin. Maredde mahita. Potima dosat tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale debata amanami na marsiroha jala na badia. Amanami marhiti-hiti Jesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Hilala hami rikot doa siniroham. Disalut hami halak pardosa. Alani ido ubahin na hupaserip hami diri nami sadarion tujulom. Jala hupar hatopot hami, tungjut do hami manibil sian akka dalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya julom, alani dosa nami Haidang di halomohon roham hamatian ni akka pardosa, alai hamu bau ni roha na do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalison nami, marhite-hite pangulu nami na sasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham dihami. Marhite panidangion do tagogon nito di parabadia. Asa tarapu si turohan nami majoho. Asa patun. Tigor jala daulat hami. Marpangalaho bain hasangapon di guarmu na badiai. Amin.
baga-baga ni debata taringot hasisan di dosa. Isebe mangalungkon akan napili ni debata do mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alay dada holani nang mulak mangulu do jala disiamun debata do ibana mangot dihon hita. Hasang hapon madi debata na digincang. Amin. Mari dimahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enet siat tulu Musa bindu 10 sia ayat sia sahak rodi 10 tajahama marsikat soring. Molo digotil hamu perbuani tanomuna dang jadi sudah gotilonmu duruni haumamu jala dang jadi joputomuna namar pisik-pisik di panabian muna. Parbueni hawanggurmu pedang sudah gotilommu jala unang pola papungu-pungu parbuena persik-pisik di porlak anggurmu. Ikon pasombuanmu doi dihalak napagos Dohot dihalak dagang ayau do Jahoba debatamunai. Dang jadi hamu manakko jala dang jadi hamu mergabus jala dang jadi hamu masih pa oto-otoan. Jala dang jadi hamu manolon natutu marhite-hite guarku asa unang marlea bayanonmu guarni di batam ayau do Jahoba. Dang jadi rupaonmu donganmu manang dubuonmu ugasanna jala dang jadi pogoonmu upani halak pangula pola sahat rodi manogot. Dang jadi buraammu halak nanengel jala dadang jadi bahenonmu partutuhan di jolo ni halak nama pitung ikon habieranmu do di batam ayau do Jahoba. Dang jadi papeolonmu uhum di parhuman dang jadi hamu mernida-nida bus. Palea halak na pogos pasangap halak na sangap ikon marhide sian hati goran uhumonmu donganmu. Dang jadi ho mangalap manaruhon hata makata dongammu sabangso jala dang jadi ho hehe manindangi dopakmu darni dongammu ayau do Jahoba. Dang jadi hosomanmu donganmu di bagasan roham alai ikon marsi paingot ho tu donganmu asa unang manean dosa ho ala ibana. Dang jadi balosonommu na jahat jala dadang jadi marsisuan roham tu anak di bangsom ikon haholongammu dongammu jol masuk dirim ayau do Jahoba. Ido sahatna martua do akan atumangiun hatani debata jala nau piopsa. Amin. Maret demahita. Sama
dakun maha porsiau tai, songon nani hati dakun ni dong atas porsiau di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dusan, natum parangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima nati bunuan si Maria, naga bega biasa tor di perbadia, adorang suagubuan. Ido tuhata, natu mau na bernit, di banghuman si Siladus, nama tetar pajal lebana di hau pinor silang. Natua tu manotoru dung ditanam, namula mangoli di hari patuluhon, nama naik tu surgo, labudul tu siamun di debata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanahon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au persea di perbadia, jala dong sada huria na badia, huria atau panhalak kisten akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai naman do, mula bangulus sogot daging halak mate, dohot dihamaguluan na surga. Amin. Tapi gema titing na masa di huriata nasa minggu. Horas madi hita saluna. Titik kuria di minggu sadarion minggu pa-20 sadahon dung Trinitatis jala minggu reformasi tanggal sia November tahun 2025. Diringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Para halado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu, saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, pati naik baru ma huleho Tuhamu, naing ma masih holongan hamu, sono holong nirohak ku Tuhamu. Naing masongoni dohot hamu marsi holongan. Aku memberi perintah baru kepada kamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi, sama seperti aku telah mengasihi kamu. Demikian pula kamu harus saling mengasihi. Yohanes 10 ayat 34. Nama ragam perjulu Paringotan Minggu Reformasi doho ulau nabedia. Di minggu sadarion sama hita tu parmingguon Minggu Reformasi napa 500 ualuhon. Domutusi dung simpul parmingguon patu paudo pakobasion marulau nabedia. Tapara debema dirita lahomat dohoti perpadanan nabedia. Namangihut Kompen Distrik hobartu program ni huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Senin tanggal 10 November tahun 2025 di Patupado Konpen Pangula Nagotiki HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nani hasuhuton ni onom huria ima HKBP Resort Sijantung, HKBP Resort Keramat Jati, HKBP Resort Sutoyo, HKBP Resort Pondok Bambu, HKBP Resort Pulau Asam, dohot HKBP Resort Pulau Mas. Jala huriat tama nagabe bolahan amak. Tatangyak kuma asam berdala ulauni di bagasan haulion. Namangihut tahun reformasi huria 2025. Di hari Selasa tanggal 10 November tahun 2025 di Patupado ibadah puncak tahun reformasi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di gedung Sopo Marpikir. Namangihut seksi kesehatan. Pada hari Minggu ini, pada Minggu hari ini, pukul 10 sampai pukul 13 WIB, gereja melalui Dewan Diakonia Seksi Kesehatan melaksanakan kegiatan donor darah dan pemeriksaan kesehatan bertempat di Aula HKBP Sijantung. Bagi jemaat yang sudah mendaftarkan diri, dipersilakan untuk mengikutinya. Namangihut Seksi Sending. Di hari Kamis,
dohok di hari Jumat tanggal 10 November tahun 2000 naron. Sekaligus mohon amang enang sebagai ralat mana koreksi. Alana di wartatai tertulis tanggal 14 dohok 15. Jadi sebenarnya di hari Kamis dohok Jumat tanggal 10 dohok 14 November tahun 2025 naron di Patupado pembekalan seksi sending maringanan di Hotel Lembah Niur Puncak Cisarua Bogor. Dan niuluhon ni amang Padita Sarip Ansal Pasaribu. Amang ihut family gathering. Di minggu sedarion di Patupado ngata nasian W22 kali sari onom do acara family gathering huhut laos penutupan pertangyangan week maringanan di Santo Mikael Buperta Cibubur. Niuluhon ni amang pendeta resort. Namang ihut titing na berbagas. Perjulu, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu marbagas ma. Jubril Evander Rolin Siahan, anak ni amata panauran Siahan nahinan. Tubuh ni inang Sontiana Boru Samosir. Sian Huta Jalan Manunggal 2, nomor 30 Ciracas, WEK 12, Sentek Manunggal. Huria HKBP Sijantung. Doho Orwana Desi Boru Datubara. Boru ni amata situa Jasmir Datubara. Tubuh ni inang Tiraun Derita Boru Napitupulu. Sian Huta Seymar Tebing Tinggi. Huria HKBP Pardomuan Nauli Seymar Tebing Tinggi Deli. Pamas-masuan sida di hari Sabtu tanggal 15 November tahun 2025 di HKBP Sijantung masuk pukul 10 WIB. Nah paduahon titing perjulu, naeng majalo pasu-pasu marbagas ma, Firdaus Jujung Manangar Silain. Anak ni amata Ardin Cirus Silain nahinan, tubuh ni inang Marsinta Borusitorus. Sian Huta Jalan Damai nomor 57 Kalisari, WEK Sapulsia Kalisari Opat, Huria HKBP Sijantung. Doho Orwana Lisbeth Boru Lubagaul, Boru ni amata Maripin Lubagaul, tubuh ni inang Sasma Boru Situmorang. Sian Huta Kapung Lubang Buaya RT 02 RW 05 Kelurahan Cijengkol Setu Bekasi. Huria HKBP Getsemane Resort Jatimulia Bekasi. Pamas-masuan sida di hari Sabtu tanggal 20 November tahun 2025 di HKBP Sijantung masuk pukul 8. Namang ihut pilia bulanan keluarga di minggu tasadarion papungotama pilia bulanan keluarga tu bulan November 2025. Jala titik konoma di hari Minggu tanggal 10 November tahun 2025 naron. Marsangak pada bata marhite-hite pilihan na tapasahat tu huriane. Namang ihut sumbangan sepeda motor. Tajalo do sumbangan berupa 1 unit sepeda motor Honda Beat Sian NN. Marhite amang Padita Arjunsah BT Tapbolon. Mauliati ma dinasida napasahat tu huriani tuhatta. Na mangihut Rosna Moding nunga jumulu marujunggulu sian tonga-tongata na perjulu. Amang payan selain umur 70 tahun sinodu ni inang P Buru Sibarani nahinan. Nah di hari Selasa tanggal 4 November 2025 alamat Jala Cipayung W6 Cipayung Selangkap. Paduahon Dian P Hamonangan Tambun umur 70 tahun. Anak ni amang Morlan Tambun tubuh ni inang Surtani Boru Sianipar. Nah di hari Selasa tanggal 4 November tahun 2025 alamat nasida di Jalan Dewa Ujung nomor 170B Ciracas W4 Ciracas Sada. Saya di Paragugui itu hatta di Batama keluarga Nabar Kabuk Nirohai Jala Tibuma Terapul. Nah perpudi ucapan terima kasih marhite titingon Huria Pasahaton Mauliate tu keluarga Situa M Manurung inang Boru Si Adari naung pasahaton 1 set buang altar di Parmenggota Sadarion. So lima titing na masa di tunga-tunga ni Huriata di bagasan na sa minggon, aka titing nasing, buhay matajaha di lembarat titing narong di hitabi, saya di pas-paso di Batama hita
di sudi panggul miton ni nguluta. Mulai ate madi tuhata, mulai ate madi hita horasma. Mari demba hita sia buku de nomor 230 sia Uhud papungul pelian sadaa doat sadabi.
pitok tok pompoki soy patutu dagingni asa unang biitomi dosa ibalitomi say mamosi maluhod na nang hinamon ako'y unang loas ni malua ay nasa jorbudoy. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mangaramo ti hati-hati dohot pikiranmu na. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita. Hatan itu hata di tonga-tonga ni permingguotai manatar surat di Judas. Bidusada ayat 10 pitu. Sahatu ayat 20 tolu. Hujahama tapai hutihutma di bagasan rohat tabi. Alaihamu aka haholongan. Ingot hamu mahata aka naung ni lubahon ni aka apostel ni Tuhan Yesus Kristus. Ai didok nasida do Tuhamu. Di aka ari perpudi Roma aka sipang nisahi. Aka namangulahon hahisapon hajahaton nirohan nasidebi. Ima aka pamula-mula mangulul nian alai dang martodi. Alai hamu aka haholongan pauli-uli hamu madirimuna di atas haporseon muna nabadiai situtu. Jala martangiang di bagasan todi parbadia. Ramoti hamuma dirimuna di bagasan holong ni rohani di bata. Maima mahamu di asini rohani Tuhatta Yesus Kristus. Asa sahat hamu Tuhan uluan saliling-lilingna. Ajari hamuma akana ganggu rohai. Balua hamuma nasida. Rapasamuma nasida sian api. Marasini roha mahamu di nadibah. Huhut mabiar, hagigihon hamuma nang abidna, naong niramunan ni sibukna. Ido anggo sahatna. Molo ditaringoti si Judas, sai terus do pola pikirta manaringoti si Judas Iskariot. Na gabe majehehon Tuhatta Yesus. Sementara Judas guarna populer do di tonga-tonga ni halak judi. Mungkin mulubui tajaha piga-piga ayat termasuk di Matius, Yohanes dohot kisah para rasul manang ulan apostel. Si Judas na manurat suraton, ima sada sian sisian itu hatta Yesus alai dang Judas Iskariot. Ima apalah ia ahanggini si Jakobus. Onma sisian na macai setia. Mangalehon rohana dohot sudi aka pemikiranna. Gabe disuraton ma ima surat Judason, surat na paling pendek. Disudi surat ni nadong di Bibelon. Alai makna sian surati gudang na paingoton. Asa waspada ma sude ruas ni kuria. Ala nungaro
si paoto-oto nungaro, si pamula-mula nungaro aga guru-guru palsu. Dan nasian luar ni huria alai di bagasan hurieido ro. Alanima di paingot si Judason asa sudi ruas ni huria waspada. Adong do istilah ni halabata nama dok si tunjang nagadap alai si tugu na jongjong. Ido na sering tanpa tasadari ajaran-ajaran na songonon masuk turuas ni huria neng mamula-mula. Dan ini realita kehidupan yang sedang dijalani oleh orang percaya. Mulu didok si tunjang nagadap nunga gudang persoalan na, nunga gudang sakit na, nunga tidak mampu berpikir, dang mampu be mangulahon-ulahon na, dang be mampu mangaleon manang aha, alai dilupahon hurieido. Dang ditogu-togu, dang diparohahon, dang dijamoton. Tapi di tonga-tongata khusus minggu sadarion disusun masa ada tema nama dok mengaramoti diri di bagasan holong ni roha. Hira-hira mengaramoti ahado hira-hira bedana dohot mancamoti. Yeah. Mulu dikdok mengaramoti artinya dia memperhatikan, dia melihat, dia menyelidiki. Alai mulu mancamoti dan holan segedar meneliti, tetapi dia sebagai pelaku. Mangarahon, mangaleon sada solusi, aga sudi bui mangatusi. Isoddo nadidok ni si Judas. Adong dua bagian. Na sulit kadangkala ditadda colma isido bagianon, isido bagianon. Bagian na perculu ima hala sasitongna guru-guru palsu. Ciri-ciri guru-guru palsu sarupa do naudok nakin. Situ jang nagadap dohot situ guna congcong. Kita hanya memperhatikan orang yang mau memberikan untuk huria. Kita memperhatikan orang-orang yang memang boleh memberikan andil. Manang pasu-pasu di tengah-tengah huria. Di sisi pembangunan, di sisi ulaun sosial do nasing. Alai talupahon ma na sedang mengalami paru kilo. Hampir kita tidak menyentuh. Tapi kudang do di tengah-tengah ni huria na sedang dang alani mora, dang alani pugus, alai ala persoalan yang tidak terselesaikan di tengah-tengah ning uluna. Uang harta tidak bisa menyelesaikan pergumulan dan masalahnya. Ido nasasitongna didok Judas jamoti ramoti asa unang halaki lau mapulik ko dirina sien huria. Napaduahon ingot ma debata napaluahon kita. Tuhan yang melepaskan kita
saya terus do didok di bata di epistel au do Jahuba. Di bata munai. Manang ahana didok ni episteli diarahod do hita asa tatuju sudi aka ulaota. Sudi aka pamikirota. Sudi aka nata bain manang talehon. Ta muarahon mai holan tu dibata. Unang kita mangalap sangapta. Talehon hon asa ingot dongan audo namarsang dang songoni. Alai dibata paingoton hita. Sudi na talehoni asa pasangapon dibata. Ala dibata do Jahuba. Dibata do na mangalion, dibata do patupahon, dibata do na memberikan lasni roha tu sudi. Alai di tahun manang reformasi ulang tahun Martin Luther na pahubahon kebiasaan manang reformasi di tonga-tonga ni Huria na berjulu asahot kita bahwa kelepasan haluaon holan mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Dang be mangasahon arta, dang be mangasahon silehon-lehon, alai mangasahon Yesus ma napaluahon hita sian dosata. Alanima Judas paingotonon asa sudema dang holan padita ruas ni Huria dohot parlado majamoton ya makarikoton dongata na sedang bergumul. Kudang do halak ya menyimpan masalahnya di dalam kehidupannya sendiri. Sudah menakui sahid Nabi. Alaboa mulu di Papua gabi bumerang do di tonga-tongani keluarga. Adong ngalani pergumulan terhadap yanakon. Adong pergumulan terhadap keluarga. Adong pergumulan alani pasangan hidup. Adong pergumulan ala terus adong masalah di tonga-tonga ni nguluna. Adong tong pergumulan alana perkarijuan. Dohot usaha, dohot keadaan yang terus menekan di tengah-tengah kehidupan tahun. Alani ma Martin Luther madok songonon. Tidak ada satu orang pun yang mampu melarang burung terbang melintasi kerajaan. Dangadong, sahala pedang asa unang lewat burungi melintasi gereja tahun. Alai hita buido mangorai aka burungi bersarang di gijang ni AC. Nomor 8, tidak ada seorang pun yang dapat melarang masalah melintasi kehidupannya. Tidak ada. Semua kita dilintasi dengan masalah dan pergumulan yang tidak tanggung-tanggung sehingga kadang kala kita bisa saja stroke, bisa saja tidak berdaya, bisa saja menyerah dalam segala keadaan. Alai boi dohita melarang masalah hiro unang marsarang di hati-hati ta dohot pikirata. Asa unang paboratu bebata. Bagaimana cara ima nadigoari di tonga-tongani surat Judason ikon tapatuduhon ma uduk nirohata dohot tangiang di bagasan todi parbadia.
Kita mau merendahkan diri serendah-rendahnya dan mengatakan, Tuhan, aku mau Engkau menolong aku. Aku mau Engkau menguatkan aku. Sebab ketika aku menangis terus siang dan malam, tidak mungkin masalah ini selesai. Tidak mungkin masalah ini terbuang. Tetapi ketika Engkau memberi kekuatan bagiku, aku sanggup untuk mengangkat setiap masalah yang Tuhan sudah ketahui di dalam hidup kita. Apapun pergumulan dan masalah saudara. Ima nadidok Tuhan tajis. Kadangkala tanpa kita sadari, mungkin mulu sebayaku di lansia, tahun 70 sampai 20, ima kesusahan yang luar biasa. Mulu mangaratu piba, dang adong na mga leon, non ma bayan usaham, adong modalhu, modalmu, lau maho tu Jakarta daw. Alay didok, tapapunguma, tajuma tulakta, martangyang mahita, ala naing borhato. Luluy ma sada nasid pudi, dang lomo-lomo alay manuk do. Potong mak di martangyang sugut, adong do apalalaimu lewat sianon sugut sian Medan tu Jakarta, martruk, borat maho. Ini pakai tas. Saat di Jakarta, tantangan yang begitu berat. Beama holan tamat SMA. Tantangan semakin berat. Alay, bui do talalui bui. Alani aha, tangyang ni dainangi. Ya, alani ma tercipta marsinggang koinang dilagi podo mami. Manangyakon sudi gelengmon di memehodo nadenggan dia. Gabi sulu-sulu di ngulu nami. 10 sada, 10 ia nakon diberangkatkan holan modal dengkul martangyang marsinggang. Dang adong dimodali songon akan aposo sonari nyon usaha, nyon mobil, nyon motor, bain ma usaham. Luluy makarejo nga sarjana ho, nga dilion saat sarjana tiki mahasiswa 5 juta do sabulan dilion namatay. Tiki karejo 2 juta do. Gabi akhirnya malas ma. Ini sebuah pergumulan yang tidak akan terselesaikan di tengah-tengah kehidupan kita. Alani dipaingot Judason unang malupa kamu martangyang. Ala gudang do pamula-mula di tonga-tongani kuriam dohod di tonga-tongani keluargam. Mulupi uma naing martadang akaina manang ama unang palilikku cukup ma setengah jam. Saminggu nga selesai diceritakan peristiwa saminggu. Mulu nga 2 jam ngararat deh. Ya, diceritakan Simatuana, diceritakan Helana, diceritakan Parmaina, diceritakan apa pasangan hidupna. Tiki denggandang masalah. Tulu minggu nai marbadai rarat ma baritai. Gabi pergumulan ma. Karena itu persatukan agar kita boleh menyatakan bahwa orang-orang yang dipenuhi oleh Tuhan dengan kasih setia, orang-orang nama ngaramoti dohot mancamoti diri di bagasan holong ni roha, ikon hoddo di haporseaon. Apapun masalah yang terjadi, kita tetap Tuhan adalah satu-satunya. Mungkin gudangdo tudus-tudus di Bibel tai si Daud, si Salomo, si Ayub dohot nasing. Pergumulannya bukan sekedar pergumulan yang kita lalui, tapi mereka boleh bertahan. Ini apapun yang menjadi pergumulan sebagai orang-orang yang dipilih harus mancamoti, dohot mangaramoti. Diri di bagasan
holong ni roha. Napat tuluhon hidup dengan segala kerendahan hati. Dang be buhita kicang ni roha. Semua akan berlalu ya. Apapun keadaanmu, bagaimanapun sehatmu, bagaimanapun hartamu, semuanya akan berlalu. Ya, semuanya akan menuju. Dan tidak ada yang bisa mengerem umur kita supaya jangan tua. Tidak ada. Dia akan perlahan-lahan terus melaju. Tanpa kita sadari kita akan sampai kepada akhirnya. Alani mulai tak persiapun. Kadang banyak orang tidak peduli tentang itu. Tetapi saya ingatkan kembali, firman Tuhan hari ini mau menyatakan ada hidup yang kita jalani ini ikon tajamut. Apa yang kita lakukan? Sudahkah kita menghasilkan buah di tengah-tengah persekutuan ini? Mulut Martin Luther paubahon, boy dohita pauhan rohata, sian kicang ni roha, gabi boy uduk tu di bata mandok Tuhan diho masudi nadong diau. Alani bain mau gabi pasu-pasu tu dong aku. Asa tarpasu-pasu sudi. Ajar mau paingoton mau asa terus martangian tu pinopar. Dohot sudi akadong aku. Asa unang adong na berputus asa. Saya yakin kita yang ada di sini semua punya pergumulan, semua punya masalah. Tapi saya juga yakin bahwa Tuhan memampukan kita. Batasilah air matamu itu terus mencucur. Katakan kepada Tuhan, Yesus yang telah majamoti kita, agar kita boleh merasakan ada kehadiran Tuhan ketika kita berdoa dalam roh dan kebenaran. Tata kehidupan kita. Maka dia adalah orang yang setia dan adil. Dia mau memberkati dan menguatkan kita. Manogu-nogu di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta. Jadi orang yang paling bahagia walaupun beban masih tetap kita pikul di setiap kehidupan ini. Alanima mulai ma tajamoti aka pengajaran-pengajaran nama dok, pikirlah, enak, masuk akal atau tidak. Muludang masuk akal, unang porsea. Tapi Tuhan katakan, semua hidup yang sedang kita jalani ini tidak bisa dimasukkan dalam akal kita. Tapi kita harus percaya bahwa iman kita menuntun kehidupan saya dan saudara. Saya tidak sanggup menurut akal saya untuk memberikan yang terbaik buat pasangan hidup saya. Tapi Tuhan mampukan agar aku mengasihi dengan segenap hati. Mula pikir aku memang agak sulit. Bahasa ala kami beda latar belakang. Banyak perbedaan yang begitu, tapi Tuhan mau menguatkan dan memberikan kepastian kita mampu untuk mengasihi. Ya. Begitu juga buat anak-anak. Kita sudah maksimal memberikan yang terbaik buat anak-anak kita. Jangan lagi cucurkan air matamu. Jika engkau mempunyai masalah yang luar biasa buat anak-anakmu. Tapi doakanlah anak-anakmu. Peluklah dia dan ajarlah mereka untuk berdoa kepada Tuhan dengan roh dan kebenaran. Lalu Tuhan akan menjawab kita dengan satu kasih setia. Saudara akan dilepaskan dan saudara akan dimampukan oleh karena doa dan kebenaran yang saudara dan saya lakukan. Dan hari ini firman Tuhan ini mau mengingatkan kepada kita agar kita terus berdoa memelihara holong ni roh kasih.
Kasih bukan berarti kita membiarkan supaya orang senang tahu. Kasih kita harus mencamoti, memeluk, memperhatikan anak-anak, pahupu dan seluruh keluarga kita. Itulah kasih yang harus kita tunjukkan. Kalau mereka sudah terlalu jauh, peluk dia dan berkata, Tuhan, tolong anakku ini. Sebut anakmu satu persatu. Saudara akan menerima kelegaan walaupun masalah itu belum berlalu. Tetapi engkau sudah dikuatkan Tuhan agar kita mampu untuk melakukan yang terbaik. Memelihara diri dalam kasih Allah itu memang sangat luar biasa. Tapi minggu ini kita diingatkan di paingot di batado kita, asahot kita diholong ni rohani di bata. Tuhan Yesus yang turun ke dunia dan mau menyalibkan dirinya hanya untuk saudara dan saya. Dia disiksa begitu luar biasa tapi dia tidak pernah mengeluh. Dia melihat semua orang yang menyiksanya dan berkata, ampunilah kesalahan mereka. Karena mereka tidak tahu apa yang sedang mereka lakukan. Alani unang kita murah acit ni roha. Jangan murah-murah sakit hati ketika orang berbisik sambil melihat kita. Lalu kita katakan dia mengata-ngatai saya. Enggak. Mungkin dia bisik-bisik yang berbeda. Ya. Begitu juga di dalam kehidupan yang sedang kita jalani. Kami yakin dan percaya bahwa Tuhan sedang mengasihi saudara. Tuhan sedang memperhatikan dan Tuhan sedang memberkati. Tapi satu perkara yang mungkin kita lupakan. Tuhan sedang menguatkan saudara, tapi saudara tidak memahami. Tuhan sedang menjamah saudara, tapi kita tidak merasakannya. Karena itu kita hanya minta kepada Tuhan supaya kita tahu Tuhan itu ada dan bersama denganku ketika aku sedang bergumul, atau Dia sedang melihatku ketika aku sedang bergumul. Karena itu orang yang sedang bergumul, dia harus masuk ke dalam kerajaan surga. Dan dia mau menerima damai sejahtera. Karena Paulus katakan kerajaan surga itu bukan soal makan minuman. Tetapi soal damai sejahtera. Di mana ada damai sejahtera dan kebenaran, di situ ada dalam kerajaan surga. Saya katakan kita semua pernah melihat ikan muzahir, ya, ikan mas. Sering do kita medebu tu lantai dak keasoi, terus do menggelepari songoni, ya. Karena apa? Karena tempatnya bukan di situ. Alai mulut tabain di ember, manang di akuarium, OTP aikna songoni malas ni rohana. Songoni tong kita. Kalau kita di luar kasih karunia Allah, maka hidup kita akan susah. Maka hidup kita akan menggelepar terus sampai luja kita. Alai mulu masuk kita Tuhan Raja ni debata, martangian di bagasan hasitongan. Lasni roha, walaupun pergumulan itu ada. Saudara akan disapa. Saudara akan dipeluk. Seperti ketika kita memeluk anak-anak yang sedang menangis karena luka. Anak kita akan diam dan berkata, mamaku. Dia merasa begitu luar biasa. Sakitnya ada masih, tetapi dia merasa tenang. Songoni mahita. Gudang no pergumulan, gudang alai mulu di bagasan Tuhan. Pergumulan itu tetap ada. Tetapi kenyamanan damai sejahtera itu menjadi milik saudara. Pendeta Sintua pun banyak bergumul ini. Dang holan ruas ni huria. Kita semua bergumul. Alhemulu di bagasan hawal nai di batai. Las dorota. Pasti itu. Ya. Mungkin saya akan memberikan satu tip. Martang yang mulu adong pergumulan. Ketika orang tidak mendengar. Mungkin ketika orang sedang tidur. Kita katakan sama Tuhan. Dia akan menjawab yang luar biasa.
Dan Tuhan pasti memberi kelegaan. Karena itu Yesus katakan, marilah kepadaku semua yang letih lesu dan berbeban berat. Aku akan memberi kelegaan bagimu. Pikulah kuk yang kupasang dan belajarlah padaku. Karena aku lemah lembut. Dan bebanku pun ringan. Adong do beban alai ringan. Ala nima diarahon surat Yakobus dohita hot diaporseaon, tetap berdoa dan selalu teguh dalam iman. Tajamoti madirita, taramoti madirita, asa unang hita gabi dipabula-bula oleh guru-guru palsu yang sedang ada di tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan memberkati, amin, kita berdoa. Allah Bapa kami, Allah yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus. Siang hari ini kami boleh bersyukur kalau Tuhan telah memelihara, menyertai dan memimpin. Kami yakin dan percaya Engkau sudah memberkati, Engkau sudah menguatkan, sehingga apapun pergumulan yang sedang kami alami. Mungkin pergumulan itu oleh karena anak-anak kami. Tuhan beri kekuatan bagi kami. Mungkin juga oleh karena usaha dan pekerjaan. Mungkin juga oleh karena pasangan hidup atau jangan biarkan mereka pulang tanpa membawa berkat-Mu. Berikan berkat sukacita bagi kami semua. Ampuni kesalahan kami hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Mari dibahita sian buku di nomor 320. Oh, tinai mau
Tatang yakon mapiliata, martang yang mahita. Ale debata manamina di mano kijang, podo haroroan ni saluhut silehon lehon aringgan, dohon na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa uparhasa kami pilihan patibulhon na rajaonmu. Di tonga-tongani huriam doho di pertibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mulati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di banu agijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say sahup malomoni roham di banu atongon, songon na di banu gijang, leon matuhami sadarion huluan siapa hari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang kami tugihun tu pangutunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasorkon madamena tutondim. Rasma dihita ala tokenai dohita marulan nabadia. Jadi reses ma hira-hira 5 menit. Alani di sude aka natua-tua nami namar sahid unang pala tugicang ala di bangku pertama onma namar sahid dohon nama tua. Ya di bangku pertama sabaris asahami narotusian non. Khususnya akan namar sahid dang bui manako itangga. Ate di bangku napar julu. Tarsongoni mak buah-buah dihita, suang-songoni tu anakon nami yang belum angkat sidi tidak diperkenankan untuk marulaun nabadia. Mulia tema dihita.
Horas madi hita saluna ama nami di nanami ala satu kenai nama hita marulan dabadia di hamu amang inang na digijang turum hamu tuturate alana di gereja gudang dopena kosong asabu hita singkat marulan dabadia melihat mak. Huriani Tuhata di ari parningotan reformasi sadarion udototama tu ulaon nabadia khobar tu nanti tonahni Tuhan Yesus Kristus tu akasisianna adorang so ditakkup ibana ulaon nabadiai ima parningotan tu Tuhan Yesus Kristus tada hasisani dosa dohot padanai baru taringo tu hanguluan nasora sudah Marindi Mahita. Adong dosa damu wali dina berdosa masa dengan domu wali pasonang rohani ay mual nabadiai imani Jesus Yesus adoti hastai dibuat asaki Dameni debatana sumurung sian saluhut roha Ima mangaramu tiati muna dohot rohamuna marhiti-hiti Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung. Amanami na dibona gijang. Asiroham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai. Leon matod di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporseon na mangulu di hami, asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, na makokop hami. Pargugui mahami maswadahon diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseon na mangului, Say taiti rohanami asalam malungun hami tubanua gijang. Asa say masihul hami paimamahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarhamaul ni debata tasakap nuaing mangkaton parpadanan nabadiai. Dibahini tatibangi ma cumulo manang natau hita marulaon nabadia. Asa unang hona uhum manangisi sian hitaon. Ay holan naunduk roha jalana manol soli rohana alani pambahainan na soture jalana manopoti dosana jalana porsea diasisani dosa na pinatupani Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan nabadiai. Alai akan adohot marulon nabadia. Unang be di ului sibulis, unang be di dada ti mardusa,
tung padau hamuma rohamuna siani, tung gotapun hamuma hosom dohot lateni roha, alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mati, jala naung mulak mangulu kumokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai, dibaheni tata kasih majulu rohat tabe, jala alusi hamuma suku-sukunon, cong-cong mahamu. Na parjulu di parhatutu roham do halak pardosa hosian hatutubum dot alani pangalasim di patik ni bata mulu di parhatutu roham dogma ulu paduahon namarsak doroham alani dosami jala dipangi doroham naing maluaho nuaing sian dosam mulu songoni roham dogma ulu di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanon panguluhon pardosa ibana naung mati dohot mulak mangulu kumokopo mamorsan jala manesa dosam mulu songoni di parhatutu roham dogma ulu paupaton ulu doho manggota pon sian roham latini roha dohot hosom ni roha akup ni ulu do merdenggan dohot halak na mangarsakiho jalana ulu doho manisa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam mulu songon ni roham dogma ulu atong tapauduk ma rohata jala tatopoti ma dosata ihuton hamuma tangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay cucut hulau si hami patikmu. Tama dohona ukummu hami nuaing dohot sugut. Molo balosonomu tuhami khobartu pambahenan nami i. Alai alani gudang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu mokop kami alani i baen nahum kami mangido tuho asi maroham di hami saya jalo mahami saya sama do sude dosa nami jala lehon todi perbadia tuhami asa margogo kami mangalu nasa dosa dohot mangulahon nahombar tulomo ni roham saliling di tanoon dopi hami. Amin. Atong hamu aka namonopoti dosa muna jala na mauas di asini rohani debata saya sahat matuhamu nani haporseon muna mangasahon hatani Tuhan Yesus hudok tuhamu pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guarni debata ama dohot anak dohot todi parbadia amin alia manamina di banu gijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajaonmu saya saup malo meniroham di banu tongon songona di banu gijang lehon matuhami sadarion nanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ai hodo na punah harajaon doho tagugon rodi asangapon saliling nililing na amin maride mahita hudul mahamu.
Atong tangihon hamuma tonani Tuhan Yesus Kristus lau padirihon perbadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginnai, uju tarjehe ibana di dogma mauleate, dungi di ponggolimai di parlehon ma tu akasisiana huhut ma di dok. Jalo hamuma jalan pangan ma, daki kudui nandilekon tu hamatean humokopamu, bain hamuma songoni bain parningotan muna diau, jala dungsun nasida mangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauleate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamuma sude hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maun marhite-hite mudarku. Nani usehon kumokopamu, bain nasesani dosa, sai bain hamu masongoni bain parningotan muna diau. Atong Roma nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani di bata. Mari ni mahita.
Gusti